Kembali lagi ke channel kita Hairil Ihsan Kumuraya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita konten ini andai-andai bahasa kita andai-andai itu mbak li jemetu anu dihemai ngecucu. Jadi ada andai-andai itu semoga bermanfaat. Ini ada ceritanya. Sebelumnya aku kan rekan-rekan yang mana sempat menonton dari Sabang sampai Merauke. Terutama saya mohon maaf nggak sedap-dedaknya. Salam nggak kekancuan di rantau. Ini aku nak andai-andai. Ini ngingatkah zaman-zaman kita nggak zaman nining-nining di kala. Aku udah ada sebuah cerita. Ceritanya ini air setitik. Air setitik ini datang dari kayangan. Atau apa namanya? Air setitik. Datang dari kayangan itu umbanlah dia di daun, di hanting, ke dahan, ke batang, ke akar. Demi dia nih tujuan dan cita-citanya nak ke muara laut bahasa air setitik tu. Jadi itulah saking neman perjuangannya, tekad dan tekad bulatnya nak ke muara laut itu, tujuannya dia nak ke muara laut itu, tiap dia halangan dan rintangannya dia laksanakan demi untuk menggapai cita-cita nak ke muara laut. Mungkin kekancuan belum tahu jalannya. Ini ceritanya. Air setitik tadi lah nyampai ke akal, di akal tadi berdentomlah di keluang tu namanya luang ampun. Nami luang ampun ni air dia namanya airnya. Dia dia air. Jadi jatuhlah di luang ampun tadi. Setelah di luang ampun tadi demi untuk gapai cita-cita dia berserah dengan Maha Kuasa. Buk mana aku nak nyampai ke muara laut tu. Payo berjalan dia tadi. Setapak demi setapak, sekilan terus sedepa mana kina menelusuri jalan. Atau apa namanya? Setitik menelusuri tanah kuda. Nunggu hujan maka pacak gancang berjalan gitu. Selang kemudian turunlah hujan lebat. Alhamdulillah kata Maha Kuasa lah turun hujan gitu. Aku pacak gancang berjalan. Losong dia banyak kancingnya berjalan air setitik tadi. Bergabung lah tembus berjalan setapak demi setapak gitu tadi. Sampai ke lubuk batang hari. Sampai ke lubuk batang hari perasa anak estetik tadi dia lah degum-degum tu macam tu laut. Tu apa? Lubuk namanya air deras, air abang. Kalau gembira benar. Jadi tegurnya lah ngak kekancuannya ngak sadak keramat air estetik tadi. Air estetik kak kemana kawah? Aku ini turun di kayangan. Tujuanku aku nak ke muara laut. Cuman apalah daya. Air setitik tadi walaupun umani kena bentuk dia tu tekad bulatnya tu bulat-bulatnya, tapi halangan dan rintangan aku hadapi gitu. Walaupun ombak besar mungkin masih aku hadapi. Nasihatinya lah li kekancan estetik tu di batang air gitu. Dan di dua hujan tadi. Kan apa kabar katanya ke muara laut. Muara laut itu letaknya katanya namanya ke laut. Besar ombaknya, besar luasnya. Dia ada kemampu kita hidup di sana. Kalau usaha kita katanya ke sana. Maklah di sinilah tunggal enggak kami katanya. Kekancuan banyak. Sewajar-wajarnya kita di sini. Kata air batang hari. Air setitik tadi ngotor. Pokoknya aku nak ke muara laut. Demi besar cita-citanya dia nak ke muara laut. Apa kata air batang hari.
Kalau memanglah tekad, silakan katanya. Kami mendoakan katanya. Mudah-mudahan tercapai cita-citanya. Aku ke berjalan lagi kata STT. Oh, kami turut berdoa. Teruslah STT tadi. Berjalan dengan semaksimal mungkin berjalan walaupun lelah payah tadi. Berjalan ya, setapak demi setapak tadi. Itu kemudian bertemulah dengan air usak lagi. Pasarnya itulah laut. Lagi biramna. Ada tahukah batang hari 9, batang hari pula. Tak apa. Batang hari ditelusur. Ada seekor kijang. Tak apa. Namanya air. Dia banyak yang membutuhkan tadi kijang. Rot kena. Isapnya di mulut kijang secupaknya ya ngunyong tadi. Atau apa? Bericop nah ke busung. Lama kemudian pasukan minuman akap. Mana busuk, mana ancing. Hanya pergilah kali kata STT. Demi cita-citaku, inilah halangan dari rinting. Aku terima kata STT. Masuklah ke busung kijang tadi. Busung kijang ini tadi itu apa? Legam lah kijang pasukannya. Awak STT dalam itu. Ngomonglah dalam hatinya. STT tanya Allah Tuhanku katanya. Di mana katanya badai terang katanya. Ngabdi busuk masam katanya. Mengabdi akap lo ini katanya. Di manalah badaku ini. Aku ni neraka benar kata STT. Tidak nan keluar lagi enggak badah nyata. Ya namanya di busung kijang. Mana tunggal ngatai, tunggal nggak tapkinah dalam busung. Lama kemudian seminggu kemudian kijang ni tadi tak apa dek ketahanan dia amal seminggu dek demisin dek kemih. Mising dia. Temilu pula kemihnya kijang tadi. Kemih kanya pula kanya kaya ke pucuk pematang pula. Saking kesedihnya STTN tadi diulang di awal lagi. Kemekannya pula ke tanah. Kemekannya pula ke batang. Di batang tadi turun lagi ke akal. Turun lagi di kakao. Ngulang kembali. Mencakaui air. Ini pacak melaju. Nah, goyor berjalan dengan sekilan, sepincang sininya. Lama kemudian turun lagi hujan. Nah begitu cepatnya dia. Agak cepat namanya berjalan. Namanya di hujan. Bertemu lagi batang hari. Di batang hari tadi ngulang simpang ke jemekan anak pula. Dia anak tadi adalah kerbai. Kerbai itu beranak. Mak kata anaknya. Ini air bersih katanya. Kita ambil lah kanik minum katanya pagi gitu. Rot cawok masuk gereja. Temilu pula STT tadi. Latahnya pula ini di gereja tadi. Atau apa? Lama kemudian tu dalam gereja tadi masuk ke jemeng ke murung. Setelah di murung tadi sihang ke jemeng. Mana hangat itu, mana sakit STT tadi. Aduh kan yang nemani ke penderitaan kau ni. Lah empai nak berjalan katanya. Lah ada pula langan. Lah masukannya ke murung. Mana hangat itu. Kemerucak tadi. Pasannya seka lemak katanya. Ngapa aku ni katanya. Ucap lo ini mana hangat ini. Tahankannya. Setelah kemudian masukkannya ke gelas. Masuk ke gelas tadi pasan STT kan masuk surga. Campur je menggak susu STT. Mana manis itu ngap di aku katanya. Lah di meja. Tak apa. Pasannya lah surga benar STT tadi. Minumnya pula liuhang. Kata apa ceritanya.
Lang-ulang lo STT tadi. Ya Allah Tuhanku katanya. Perasaanku tadi ya ke surga. Ada tahukah kalau ini alangkah sakitnya penderitaanku ini kata STT. Lah kuat pula nggak kerbai muda tadi. Wala beret pula. Oh katanya nasib kunian katanya. Hanya tetap berusaha STT tadi. Dia tetap berusaha rumahnya kina berjalannya dia ini terus. Aw lama pula kemekannya itu kerbai tadi. Kemekannya kegahang. Aw digahang. Loso digahang. Singkat cerita sampailah ke namanya pelambahan kata kita kan. Ada pelambahan. Mana bosok mana masam itu dek keruan itu mana baunya namanya pelambahan. Hanya pergi lagal tahan kanya guys. Nah, kemudian singkat ceritanya dia berjalan lagi melusuri jalan setapak demi setapak berjalan lagi dan berjalan terus berjalan nak nemu kakancu nak ngahap hujan pula. Dan kemudian itu STT adalah ngulang lagi dia bertemu nggak hujan terus berjalan terus tanpa mengenal lelah tanpa putus semangat. Jadi STT tadi kan rekan-rekan bertemulah di Kemora Laut. Nah setelah sampai ke Kemora Laut tadi STT tadi bahasannya gembira benar kah ngadapi Kemora Laut itu tadi. Nyampe ke Kemora Laut tadi itu apa? Tuh kecil. Amak pungkut masih tetap pungkut tulah masih kada lupa-lupa. Ama STT masih kayak STT tulah. Jadi kesimpulannya STT tadi walaupun sampai ke tujuan itu tadi dia dah mampu nak ngadapi kehidupan keras model itu. Dia tahu dia mampu dia ngadapi sebesar itu. Jadi pok besar benar ibadahnya. Makanya ibadahnya belum tentu bahagia. Jadi tujuan STT dari sekedar dia cita-citanya, kuat cita-citanya. Nah, dari rekan-rekan itulah cerita jalan ceritanya. Kan dari rekan-rekan walaupun kita lu main kena bentuk, lu mana kena dia manusia, lu mana kena dicingkul, lu mana kalau besar dia cita-cita jangan terlalu besar, sedang-sedang saja. Jadi amu STT tetap STT. Amu pilot masih ke pilot tulah. Dia kan ada mempungkut kehidup di laut, tetap hidupnya di air tawar. Mati kita ama pungkut diucul kakai masin. Nah kira-kira kalau ada maknanya dek rekan-rekan itulah ceritanya. Mudah-mudahan bermanfaat. Kalau ada salah kata, ada salah pelitut itu namanya andai-andai sesepuh puyangku madaknya, itu ceritanya. Besak kalah cita-cita dengan sesuai dengan keadaan. Jadi cita-cita tadi setinggi-tinggi langit. Halangan dan rintangan kalau cita-cita bulat pasti tercapai. Itulah cerita dan ceritanya. Baik, dek jemakan kanca itulah semoga bermanfaat. Kau doakah pun nggak ke rekan-rekan nggak ke kancuan. Baik di sini aku tutup jalan ceritanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe ya dan tekan loncengnya. Oke.